Ka pītauitaui tonu te taukaea o te whanaungatanga i waenganui i ngā pirihimana me Tūhoe mō ngā tau maha kei te tū mai. Koirā tā tētahi o ngā rangatira o Tūhoe, tā Tāmati Kruger, te kaiārahi i ngā kokoraho tiriti a Tūhoe. Ko ia tētahi i tū ki mua i te kōti hei kaitaunaki mō te taha wawao. I kōrero ia ki a mātou o Te Karere inākuanei. Te whakaaro kai a au na i taku whakamāoritana i ērā whakaritena, kāre anō i oti noa tēnei kaupapa. Ko te kī a te Karauna nā me hoki atu rātou i te, i te marama pea o Mei, ki reira kua whakatauhia he aha nā whakawhiu. Ki taku mōhio pea kai te, ka, ka hoki atu nā te Karauna, nā Pirihimana ki te āta whakarono he aha rā te taumaha o aua whakawhiu. Nā kai reira, Kua rono tātou katoa mehemea kai te whakaaro anō te, te Karauna ki te, ki te tuarua i wā rātou whakapae kia hoki anō ki te kōti, ā rānei ki te whakatau i ēnei kaupapa me mutu atu i reira. Nō reira, ko te hiahia pea o Ngāi Tūhoe nā, ā, me, me Aotearoa katoa nā, e pai ake nō mēnā i oti tatū pai atu, ā, nā mahi, nā whakatau a te kōti, engari, ā, koia nei te, te āhua. I nā tau kua pahure, kua whā tau nei, ara kē atu te taumaha o nā whakapae, o nā whakawhiu, ā, kua tae mai tātou ki tēnei. Ā, hoi anō, kua rono, kua rono tātou i nā, i nā whakarite nei, nā tirohana a te 11, a te rōpū i reira, e pā ana ki nā mau pū, ā, waiho tērā ki reira kua rono tātou wā rātou whakaritenga. Ā, Engari kua rono hoki tātou nā i ō, i ō rātou whakaaro pea e pā ana ki te whakapae he rōpū kaikino tēnei e huihui ana ki te, ki te whakaaraara i te, i te puehu, i te kino, i te mate. Ā, me te, me tā tātou harikoa atu, ā, kāre i whakaae rātou ki tērā kaupapa, ā, kāre i tatū, i, i, i noho kotahi ō rātou whakaaro ki tērā, he mea nui hoki tērā.